Tulukkamut tikilluaritsi. Ullumi aallakaatitassarput sisamanik immikkoortortaqarpoq. Siullertut sammisassarput tassaavoq appa. Aamma appa pillugu apeqqutit akissutaallu tigusimasagut sammissuagut. Pingajuattut sammissuarput aqutsinermi aalajangiiniartarneq. Tassa pisassiisalerniarnermut killilersuisoqarnissaanilluunniit naalakkersuinikkut aalajangerniarneq qanoq ingerlasarpa? Tassa taanna oqallisigissuarput. Naggataatigullu nutaarsiassaqassaaq. Ingerlaqqitsinnata tulukkamik qulequtsiullugu paasititsiniaanitta siunertaa erseqqissassalaassavara. Paasititsiniaanermi siunertat pingaarneri pingasut taassavakka. Siulleq. Pisuussutit uumassusillit pillugit ilisimasanik ingerlatitseqqiinissaq. Aappaattut. Piujuartitsinissamik tunngaveqarluni iluaquteqarniarnissap paaseqatigiissutigineqarnissaa. Pingajualu. Qanoq ililluta piujuartitsinissamik tunngaveqarluni iluaquteqarniarneq qularnaarsinnaaneripput inuiaqatigiinni oqaloqatigiinnermik aallartitsinikkut. Appa nunatsinni uumasut piniarumaneqarnerit ilagaat. Maanna filmi nunatsinni appa pillugu paasissutissani imalik isiginnaassuarput. Appat nunatsinni piniagassat ikiliartortut qulit ilagaat, piaqqiortartut ikilisimallutik. Taamatullu aamma appaqarfissuusimagaluit arlallit appaarussimallutik. Kalaallit Nunaanni appat marlunnut immikkoortinneqarsinnaapput. Tassalu nunatsinni piaqqisartut aammalu ukiiartortartut. Appat piaqqiortut Issittup kujammut killeqarfiata avannaa najorneruaat. Kitaani appat ineqarfii 21-upput Tunumilu marluullutik. Kalaallit Nunaanni appat piaqqisartut affaasa missaat Qaannaap Kommuniata ilaani ineqarfinni tallimani piaqqisarput. Appat piaqqisartoqutitta ilaat Canadap kangimut sineriaata nunattalu kujammut sioraani ukiisarput. Appat Kalaallit Nunaanni piaqqisartut apparikkuutaat 350.000-it missigaat. Ukiisartut nunatta kujataata sioraani sikuneq ajortoq najortarpaat. Tamaaniittullu tassaasarput nunatsinni appat piaqqisartut aammalu appat Canadamit, Norgemit, Islandimit Ruslandimillu pisut akuleriit. Nunarsuup appaasa 5,4 millioniusut 30 procentiiniit 40 procentiinut Kalaallit Nunatta imaani ukiisarput. Taamaammat imartagut sikuneq ajortut nunarsuup appaqassusaanut pingaaruteqarput. Nunatta kitaata sioraani appat qasserpiaat ukiisarnersut ilisimaqqissaarneqanngilaq. Ilimagineqarporli 1,5 millionit missaaniissasut. Issittup appaa 42 centimeter missiliorlugit angissuseqarpoq. Aalisagaaqqat peqquaqqallu nerisarineruai. Innarsuit avammut ammaannartumiittut kangerluilluunniit nerutuut sineriaaniittut piaqqiorfigisarpaat. Ilaanni amerlasuupilorujussuusarlutik. Piaqqisinnaanngoreersut ineqarfinnut annguttarput april-majimi, juli-augustimilu qimaqqittarlugit. Aggustimi isalersarput. Taamaannerani inersimasut timmisinnaassanngillat, sulumikkut meqqutik avalleriit katattaramikkit, piaqqallu suli timmisinnaaneq ajorlutik. Taamaammat kujavartertarput timminatik allorarlutilli. Septembarimiit decembari ilanngullugu kujavarterusaartarput. Kujataata sioraanut sikuneq ajortumut Canadallu kangimut sineriaanut ukiivissaminnut ingerlaartarlutik. Appa aatsaat tallimanik ukioqaleraangami piaqqisinnaanngortarpoq. Ulluliorneq ajorpoq. Manninili illernamut iliinnartarpaa. Ataasiinnarmik manneqarajuppoq. Manneerseraangamili ataasinnguamik kingulliliisinnaasarluni. Taamaattoq manniit 70 procentiinnaat tukertarput. Appallu piaqqat 70 procentiisa ukioq siulleq anigortanngilaat. Ukiut tallimat qaangiunneranni appat aappariit amerlanerpaamik arfineq-pingasunngorsinnaasarput. Tamakku tamarmik isumaqarput. Taamaallaat piaqqiortoqartarmat pinngortitami nammineq toqusartut taartigisinnaassaattut amerlatigerpiartunik. Taamaammat piniarneq appaqassutsimut malunniutaasartorujussuuvoq. Appat piaqqat 70 procentingajaasa ukioq siulleq anigortanngimmassuk appat piaqqat piniagaasarnerat ajoqutaannginnerpaavoq. Taamaammat ukiuunerani appanniartarneq ajoqutaannginneruvoq. Piaqqiortuunngitsut tassa piaraanerusut pisaasarmata. Appaqassuseq kinguariartorfiussanngippat pingaartorujussuuvoq appat piaqqisartut sivisuumik uumaannarsinnaanissaat. Taamaammanuna upernaakkut aasakkullu appanniartarneq appaqassutsimut akornusiinerpaasartoq, tassa piaqqiortussaagaluit pisarineqartarmata. Pinngortitaleriffimmeersut malillugit appap avannaani piaqqiortup ataatsip pisarineqartarnera Kalaallit Nunaata Kujataani Qeqqanilu ukiisut 15-it 20-illu akornanni pisarineqartarnerisi nalingattut annaasaqaataasarpoq. Tamatumunnga patsisaasut ilagaat Kalaallit Nunaata Qeqqani Kujataanilu pisarineqartartut ilarpassui avataani piaqqiortartuunerat. Pinngortitaleriffimmeersut naliliinerat naapertorlugu ukiut 70-it kingulliit ingerlanerini Kalaallit Nunaanni appaqassuseq tamaat isigalugu appat affaannarmik amerlassuseqalersimapput. Ukiut taakku ingerlanerini appat ineqarfiit 16-it appaarulluinnarsimapput. Ineqarfiillu sinneri agguaqatigiissillugu appaqassutsimikkut 35 procentimiit 50 procentimik ikileriarfiusimallutik. Qaannaap Kommuniani Upernaviullu avannaani appat ineqarfii aalaakkaasutut isigineqarput. Nunami maani appat ineqarfinnik nutaanik nalinginnaasumik pilersitsineq ajorput, qimanneqarsimasunut taartaasussanik. Taamaattoqarsinnaavorli. Assersuutigalugu 1970-ip nalaani Arsuup Kangerluani ineqarfik nutaaq pilersinneqarsimavoq. Ineqarfiit nutaat qaqutigoortuunerannut pissutaavoq appat piniagaanerat ima annertutigimmat appanik inersimasunik ineqarfinnik nutaanik pilersitsisinnaasunik sinneqartoortitsinngitsoortarluni. Pisanik naatsorsuinerat malillugit appat upernaakkut pisaasartut 28.000-iniit 38.000-iupput, ukiuuneranili pisaasartut 160.000-it 217.000-illu akornanni amerlassuseqarlutik. Atuagassiaq piniarneq najoqqutarissagaanni appat 1999-imi pisarineqartut 227.000-iupput. Pinngortitaleriffimmeersut naliliipput pisat 50 procentiisa missaat nalunaarutigineqanngitsoortartut. Appanniarnerup killiffia maanna imaalerpoq pinngortitaleriffimmeersut naliliinerat naapertorlugu sumiiffiit ilaanni appanniartarnerit piujuaannartitsinissamik siunnertaqarluni ingerlanneqarunnaarsimasut. Appat piaqqiortut ikileriarnerujussuat pillugu pinngortitaleriffimmeersut inassuteqarput appatat ikililerneqartariaqartut. Tamatumani pingaarnerpaavoq upernaakkut aasakkullu appanniartarnerup killiliivigineqarnissaa. Tassa appat piaqqiorfimminni akornusersuutinut malussajavallaaqimmata aasaaneranilu appatat tassaanerusarlutik appat piaqqiortut ilaat kinguaariit ataannarnissaannut aalajangiisuusut. Velkommen, Peter Nielsen. Du er kontorchef i Direktoratet for Miljø og Natur i afdelingen for naturforvaltning. Nu har vi lige hørt her i indslaget, at bestanden af lomvig er gået meget tilbage. Og os her, der bor her i Nuuk, vi ser og spiser jo mange lomvig om efteråret. Hvordan kan det hænge sammen? Når man snakker om lomvier, så skal man skelne skarpt mellem dem, som er vores egne ynglefugle, og dem, som gæster os om vinteren. Og man skal skelne skarpt mellem ynglefugle og så de fugle, som er født i løbet af sommeren. Det vil sige, dem, der er gået tilbage? Det er vores egne ynglefugle, vores egne ynglekolonier, som er gået tilbage fra omkring nogle og 40 til omkring nogle og 20 i løbet af de sidste 50 år. Men for at forklare det, så har jeg lavet nogle figurer, som jeg vil prøve at forklare det ud fra. Her er en efterårs- og vintersituation i åbenvandsområdet. Lomvierne, de samles i løbet af en oktober måned, og der kommer gamle ynglefugle, og der kommer ungfugle, som er født den samme sommer. Men det er kun en del af situationen. For udover dem, som er vores egne fugle, så bliver vi gæstet af en utrolig masse fugle, som kommer fra resten af Nordatlanten og fra store dele af Canada. Der kommer ynglefugle, og der kommer ungfugle, som er født i løbet af sommeren. Så vi har de to dele af bestanden, som vi skyder på om vinteren. I løbet af efteråret, når vi starter på jagten, så er det sådan, at tre ud af hver fire, vi skyder, det er ungfugle. Og det er i virkeligheden dem, vi skal koncentrere os om at skyde, på grund af, at mange af dem vil dø alligevel i løbet af vinteren, sådan at det ikke betyder noget for bestanden. Hvorfor er det tre ud af fire, der er ungfugle? Er de dummere end de gamle fugle, eller hvad? Det viser tallene, når man gør det op på brættet, og hvorfor, det ved jeg ikke præcis. Men det kan godt være, at de unge fugle er mere uerfarne og derfor lettere lader sig fange. Det er da i hvert fald en god menneskelig forklaring. Når vi så kommer hen igennem vinteren, så ændrer billedet sig. Mange af ungfuglene er døde, og når vi er henne i februar måned for eksempel, så er det lige omvendt. Så er det kun en ud af fire, som er en ungfugl. Resten, vi skyder, det er de ynglefugle, som vi i stedet for burde beskytte. Det vil sige, at jagten om vinteren, den skal slutte så tidligt som overhovedet muligt. Når der så sker det, at fuglene begynder at flyve tilbage til deres yngleområder, så er de første, der forsvinder, alle dem, som har gæstet os. Ja. Og dem, som er vores egne ynglefugle, de fordeler sig så til ynglekolonierne op og ned langs kysten. Og der kan man se, at der er stadigvæk alle ynglefuglene, men der er faktisk ikke ret mange ungfugle. De bliver suppleret lidt op, fordi der også er en del af de grønlandske fugle, som overvintrer ved Newfoundland. De kommer tilbage, sådan at vi har mange yngledygtige fugle og få ungfugle. Og det viser sig, at hvis man driver jagt på fuglene i den her periode, så er der kun en ud af 10, der er en ungfugl. De ni ud af 10, det er ynglefugle, som man i stedet for skulle beskytte. Først hen i august, når de har fået nye unger, så er der en vis mængde, eller stor mængde, ungfugle tilbage. Så hele situationen, den er den, at jagten skal koncentreres på ungfuglene, der er født den samme sommer, og den skal helst koncentreres om efteråret, når der er mange af de her ungfugle, inden de dør. Tak for det, Peter. Kan du sige noget om, hvad den biologiske rådgivning er i forhold til det der, du siger der? At den biologiske rådgivning er, at vi skal skåne de gamle ynglefugle, og det betyder, at vi skal stoppe jagten så tidligt på foråret som overhovedet muligt, helst i senvinteren, at vi ikke skal drive jagt ved ynglekolonierne, men at jagten skal ligge om efteråret, hvor bestanden bedst kan tåle det. Vi så i indslaget, der bliver sagt, at lomvien, den er særlig sårbar for fangst. Hvorfor er den det? Ja, det er på grund af, at lomvien er helt speciel med sin livscyklus. Den skal først være 5 år gammel, før den kan lægge det første æg. Og derudover så kan den maksimalt få en unge på vingerne hvert år. Når den har den meget lille reproduktion, når den får så få unger, så er den nødt til at leve længe for at sikre sig, at der bliver unger, der kan erstatte forældrefuglene. Og det gør, at skyder man de gamle yngledygtige fugle, så har man ødelagt en stor del af ynglen. Så den er sårbar på grund af den her meget specielle livscyklus. I modsætning til en rype for eksempel, som får masser af unger, og hvor ungerne kan få unger næste år. Hvorfor dør der så mange? De har ikke lært at tilpasse sig det miljø, de lever i. De skal jo klare sig selv. Og de kan have svært ved at finde føde. De kan have svært ved at indstille sig på, hvordan de skal forholde sig i forhold til, når det bliver dårligt vejr, når der kommer is. De kan have dårligt ved at vide, hvordan de skal gebærde sig i forhold til en jolle, som kommer og skyder efter dem. Så er det så, du siger, at bestanden kan bedre tåle det, når man skyder den om efteråret. Er det den måde, vi skal kunne udnytte, når den har så svært ved at overleve i mine, sådan som jeg forstår det, og alligevel, og vi skal jo udnytte den, og vi har gjort det i århundreder. Hvordan udnytter vi den så optimalt? Hvordan skal det kunne lade sig gøre? Det gør vi ved, at vi lægger den største del af jagten på lomvier i efteråret, når vi dels har en masse unger, som kan tåle beskydning, fordi de ellers vil dø alligevel, og derudover bliver gæstet af fugle fra et stort, stort antal kolonier i hele Nordatlanten og i Canada, sådan så at den bestand, som vi fanger på, det er en enormt stor bestand i forhold til Grønlands egen ynglebestand. Biologerne har et udtryk, der siger, at en fugl skudt i Nordgrønland svarer til 20 fugle i Midtgrønland. Ja, i hvert fald. Det svarer måske til en fugl i Nordgrønland, svarer til 15 fugle skudt i Vestgrønland i vinterperioden, på grund af, at den grønlandske ynglebestand, den er fortyndet op i alle dem, som kommer udefra. Nu skal du høre, jeg har fået et brev fra en seer. Det er Aqqalu Fencker fra Ilulissat. Han skriver her i brevet, at den sidste fuglebekendtgørelse, den gør forskel på befolkningen, og at man ikke i Nordgrønland har mulighed for at fange fugle. Og at lomvierne som bekendt først kommer til Diskobugten, når jagtperioden er slut. Og han siger tillige, at den årlige fangst i Ilulissat er meget lille i forhold til det, der fanges i Nuuk. Hvad er din kommentar til det? Det er, at Diskobugten, det ligger jo lige nord for det gamle traditionelle vinterområde, altså det gamle åbenvandsområde, hvor lomvierne er talrige om vinteren. Så det er rigtigt, som han siger, at de har en speciel situation, men den kan ikke sammenlignes med fangsten i Nuuk, på grund af, at fangsten i Nuuk, den foregår på bestande, som gæster os fra store dele af Nordatlanten, mens det, der er at skyde på i Diskobugten, det er enten fugle, som er på vej nordpå om foråret for at yngle, eller også er det ynglefugle, som holder til på det eneste kendte lomvikoloni i Diskobugten, Riten Bænk. Så det er en effekt af den måde, som lomvien er fordelt på i Grønland, som gør, at han føler sig forfordelt. Men det er næsten umuligt at lave en ordning sådan, at alle i Grønland vil få lige adgang til lomvier. Nu har vi hørt flere gange nu, at vi skal beskytte vores ynglebestand. Hvorfor skal vi det? Vi skal beskytte vores ynglefugle så meget, som vi overhovedet kan, på grund af, at bestanden er gået tilbage. Og skal bestanden fortsætte, så er det ynglefuglene, der skal føre bestanden videre. Det er ynglefuglene, der kan få unger, sådan så at bestandene kan fortsætte i al evighed. Så det er os her i landet, der har ansvar for, at de ynglebestande nu også eksisterer om 50 og 100 år? Ja, det vil man jo sige. Til sidst, en revideret fuglebekendtgørelse, den har været til høring. Hvad er status på fuglebekendtgørelsen? Det er fuglebekendtgørelsen fra den 6. december 2001, der er gældende. Den havde vi ud til fornyet høring i efteråret, og de høringssvar har vi nu siddet og skrevet sammen. og vi har forelagt dem for vores nye landsstyremedlem. Han har så valgt, at han vil diskutere dem med Landstingets Frednings- og Miljøudvalg her under forårssamlingen, og derefter så vil vi få nogle politiske meldinger om, hvordan fuglebekendtgørelsen skal laves færdig. Men det er stadigvæk den fra 2001, der gælder? Ja. Ullumi allagarsiivipput appanut tunngavoq. Appallu pillugit allagarsissimavugut. Biologimullu akissuteqarfigeqquniarlugit pinngortaleриffimmukarpunga. Jens Nyland, du er biolog herude på Naturinstituttet. Vi har i Tulugarjuk fået et spørgsmål fra en seer, og det er fra Christian Kreutzmann fra Sisimiut. Han spørger, om Naturinstituttet har planer om at lave undersøgelser ved lomvikolonierne i Kangerlussuatsiaq ved Kangaamiut og ved Sermilinnguaq ved Maniitsoq og igen Isortoq ved Maniitsoq. Han skriver, at de ovennævnte kolonier, det er tiltrængt med nye undersøgelser på kolonierne, da lomvierne ved disse kolonier synes at være meget i vækst. Har I planer om at lave undersøgelser de steder? Det er rigtigt. Ja, det har vi faktisk. Vi har netop også fået de samme signaler om, at kolonier omkring Maniitsoq er i fremgang. Og vi har faktisk planer om her til sommer at skulle lave optællinger af lomvigekolonierne i de tre lomvigekolonier, som du nævner der. Vi har på Naturinstituttet desværre ikke mulighed for at lave årlige optællinger af samtlige landets kolonier, fordi det er alt for bekosteligt og tidskrævende. Eksempelvis var vi i det nordlige Upernavik her i sommer, og det tog 3 uger, før vi havde alle tællingerne i hus, og så er der en masse arbejde efterfølgende også. Nu står turen så til, eller går turen til Maniitsoq her til sommer. Og det vi har gjort på Naturinstituttet, det er, at vi har udarbejdet et overvågningsprogram, et optællingsprogram, hvor vi prioriterer de forskellige kolonier, afhængig af, hvilken status kolonierne har. Dem, der er meget stabile, bliver ikke besøgt lige så hyppigt og optalt lige så hyppigt, som dem, der er mindre stabile. Men altså, alle kolonier vil blive besøgt og bliver besøgt i løbet af en årrække. En årrække. Okay. Er det muligt, at kolonier af lomvier, de flytter et andet sted hen? Altså, vi har... For at yngle, for eksempel? Ja, altså det er et spørgsmål, som vi har hørt før, og vi har i Grønland i tidens løb, er der mærket mere end 40.000, ringmærket mere end 40.000 lomvier i en periode på over 50 år. Og i den periode har vi ikke et eneste eksempel på, at en fugl, der er ringmærket i Grønland, altså en grønlandsfugl, er blevet genset i andre kolonier uden for landet. Det vil sige hverken Canada, Svalbard, Island eller nogen som helst andre steder. Vi har stort set alle fuglene, der er blevet genset, af de mange, mange mærkede, mange tusind mærkede fugle, de bliver genset i de kolonier, hvor de er blevet ringmærket. De samme fugle er blevet ringmærket mange år forinden, eller i nogle nærtliggende nabokolonier. Så det er ikke naturligt, det er ikke normalt, at de flytter andre steder hen? Altså det eneste eksempel, vi har fra Grønland, hvor der ligesom er opstået en ny koloni, det er faktisk i, hvad vi har kendskab til, det er kolonien Foxfaldet ved Arsuk. Men jeg vil da opfordre seerne til, hvis de hører om eller ser kolonier, der bliver dannet, at rapportere det til os, fordi det er utrolig vigtigt, at vi for lokalbefolkningen får information, da vi, som sagt tidligere, kan ikke, vi har begrænsede midler til at være ude rundt omkring i hele landet, ikke? Så, men de kan opstå, men altså, det sker uhyre sjældent, må vi sige. Kan du sige noget om, hvorfor der opstår nye kolonier? Det vil jo typisk bygge på, eller forudsætte, at der er et overskud af fugle, sådan så der er basis for at kunne etablere en ny koloni. Hvis ikke der er overskud af fugle til at etablere nye kolonier, jamen så vil der ikke være basis for det, selvfølgelig. Så først og fremmest skal vi have en ekstra pulje af fugle, som kan gå ind og etablere en ny koloni. Og noget af det, der så forudsætter, at det sker, er også de lokale forhold, om der er relativt fred og ro omkring kolonier, men også at fødegrundlaget er godt, og selvfølgelig, at der er egnet klippehylder til fuglene. Så der er mange faktorer, der spiller ind. Er lomvier meget følsomme over for forstyrrelser, for eksempel trafik fra skibe og både og helikopter for eksempel? Vi har ikke lavet nogen direkte undersøgelser i Grønland, men vi har et fælles samarbejde i de arktiske lande, hvor vi har udarbejdet en rapport, hvor vi sammenfatter al eksisterende publiceret viden omkring det her område her. Og det er sådan set det, vi bygger vores erfaringer på, plus personlige observationer og sådan noget erfaring uden for felten, når vi er i felten. Men det undersøgelser viser, det er, at selvfølgelig vil lomvier som andre kolonilevende fugle flygte fra fjeldet, hvis der kommer en meget pludselig og voldsom forstyrrelse. Det har vi, os der har været i nærheden af Lomvig Fjeld, set. Men det, der typisk sker, viser undersøgelser, det er, at de fugle, der flyver først, det er de fugle, som ikke yngler. Der er altid et antal fugle, som ikke yngler på sådan et fjeld. Dernæst så er det de fugle, som ikke har vagten, kan man sige, af ynglefuglen, som flyver. Det vil sige, dem, der så typisk bliver tilbage og er meget uvillige med hensyn til at flyve, det er ynglefuglene eller de vagthavende fugle, som passer æg eller unger. Det viser sig også, at i mange tilfælde, så vil fuglene vende tilbage efter ganske få minutter. Men det kan da også godt være, eller at der kan der forekomme situationer, hvor der kan komme så pludselige forstyrrelser, så der skabes panik, og så alle fugle flyver, inklusive de vagthavende fugle. Og så kan der klart gå unger og æg tabt, så de kan falde i vandet for eksempel, ikke? Det kan der forekomme, ikke? Om de er vant til, eller er i stand til at vænne sig til en forstyrrelse, det er så også det store spørgsmål. Der ved vi fra en undersøgelse i Skotland, hvor der er regelmæssige flyvninger forbi, klods op af det så almindelige lomvig, som er en fætter til polarlomvig, ved vi, at de vænner sig faktisk til det tilsyneladende. De reagerer ikke på lavtflyvende Sikorsky-helikopter, i øvrigt den samme type, som flyver ruteflyvninger i Grønland. Så det peger på, at de kan tolerere en form for regelmæssig trafik i nærheden af kolonien. Pisuussutit uumassusillit pillugit oqallinnermi tusakkajuapparput piniartut oqartartut naalakkersuinermi suliallit Pinngortitaleriffik tusaaniarpallaartaraat. Kisiannili aamma innuttaasut allat oqartarput atuisut tusaaniarpallaartaraat. Susoqartarpali inatsisiliortoqaraangat? Inatsisiliorneq qanoq aallartittarpa? Naalakkersuisullu aalajangiitinnagit kikkut akulerutsinneqartarpat? Avatangiisinut pisortaqarfimmi pisortaq Hans Høyer tamakkuninnga aperivara aamma assersuuteqassaaq inatsisiliornerup qanoq ingerlasarneranut. Jeg ser det som fire faser. Der er først en problemidentifikation, hvor et problem opstår. Der er en fase, hvor man laver en analyse, et oplæg til et løsningsforslag, og så er der en beslutning, og så endelig så er der en implementering, en gennemførelse af den løsningsmodel i forhold til problemet. Så fire faser. Fire faser i hovedtræk. Kan du sige noget om, jamen, under problem, det er den første fase. Behovet opstår, og der er et problem, eller du har en udfordring. Hvem er det der, der tit er aktører på den side? Henvendelserne kan komme mange steder fra. Det kan komme fra landsstyret, der ønsker en problemstilling belyst, vores landsstyremedlem. Det kan komme fra institutioner. Naturinstituttet kan pege på nogle biologiske problemstillinger. Det kan være fra dagspressen, det kan være fra enkeltpersoner, det kan være fra landstingspolitikere. Der er stort set frit spil. Hvor går det så ofte galt i den her proces? Den vanskeligste del af processen, det er selve analysen og høringssvaret. På baggrund af problemet, eller udfordringen, vi kigger på, så vil direktoratet her lave et løsningsforslag på baggrund af landsstyrets politik og drøftelser med landsstyremedlemmet. Og heri vil både indgå faglige, økonomiske og juridiske aspekter. Det bliver strikket sammen til et beslutningsgrundlag for landsstyret, men før det går i landsstyret, så sender vi det ud til høring til vores samarbejdspartnere. Vi hører ofte, at fangerne ikke føler, at de bliver hørt i den her proces. Passer det? Men man skal skelne mellem det at blive hørt, at man får et spørgsmål, som man kan give sin mening til kende om, og så det, at ens mening, den slår igennem i sidste ende. Der bliver hørt mange i sådan en høringsproces, og ofte er synspunkterne modstridende, og så er det i sidste ende landsstyremedlemmet og direktoratet i samarbejde, som forsøger at afveje de her faglige, organisationsmæssige, politiske, økonomiske og juridiske problemstillinger, således at man får en afbalanceret løsning. Så du mener ikke, at fangerne ikke bliver hørt nok? Nej, altså alle bliver hørt. Det hører med til den gode forvaltningsskik. Det gælder ikke kun fanger, det gælder kommuner og andre interesseorganisationer. Der, hvor man måske kan gøre det bedre, det er, at vi skal sikre os, at vi får høringerne helt ud i hjørnet af de organisationer, der bliver hørt. Ofte er det ikke nok, at det kun er en hovedorganisation eller en centralt placeret myndighed, der bliver hørt. Det er lige så vigtigt at få lokalafdelingerne og de enkelte fangere med, så vi får høringssvarene også helt ud fra kysten fra den enkelte fanger. Hvordan ser så en succesfuld proces ud? En succesfuld proces, den er præget af en god dialog omkring høringssvarene, velgennemarbejdede høringssvar, der bliver afleveret til tiden, således at vi kan sammenskrive høringssvarene i et beslutningsgrundlag og drøfte med landsstyremedlemmet. Så høringen er et vigtigt sted at få skabt den her debat, men også dialogen. Hvordan skal man forbedre det? Dialogen, den er vigtig, at man snakker om høringssvarene. Også at man er opmærksom på, at der er andre, som måske giver modsatrettede høringssvar. Og det hele, det går så på at skabe, hvordan kan vi skabe vind-vind-løsninger for samtlige involverede partnere. Det er ikke altid muligt, men så kan vi skabe et godt kompromis, og det vil sige, at man må også være klar til at gå på kompromis med sine egne holdninger. Du er jo med i Naturinstituttets bestyrelse, og vi hører ofte, at fangerne ikke føler, at de bliver inddraget nok i Naturinstituttets arbejde, og deres viden og erfaringer bliver ikke inddraget. Hvad siger du til det? Ja, lige siden Naturinstituttet blev etableret, så har det været bestyrelsens politik, at der skulle være et samarbejde mellem biologer og fangere. Jeg tror, at når man ser tilkendegivelser, hvor man er uenig, og man siger, at man ikke bliver hørt eller bliver inddraget, så skyldes det, at man har forskellige forventninger til det. Der er mange gode resultater og mange gode eksempler på et vellykket samarbejde, men jeg tror også, der er nogen, der sidder tilbage med en fornemmelse af, at lige netop deres meninger, de kom ikke igennem. Man mødte ikke deres forventninger. Så derfor har bestyrelsen for Naturinstituttet på det sidste møde besluttet, at Naturinstituttets direktion og KNAPK, de formaliserer, de skriver ned og laver en aftale, hvad er det for nogle forventninger, vi gerne vil indfri hinanden i den her inddragelse af brugerviden omkring samarbejde mellem biologer og fanger, så det er helt klart, hvad er det for nogle modeller, vi kører efter. Så der er brug for noget mere formaliseret og nedskrevet på papir nogle aftaler. Hvordan er det, det der samarbejde skal køre? Det har været for uformelt hidtil. Ja, der er brug for nogle klare spilleregler. Hvem er det? Hvem tager beslutninger om lovgivningen? Hvem bestemmer, hvordan lovgivningen ser ud? Ja, det er i hvert fald ikke os. Vores rolle i det her spil, det er at skabe et beslutningsgrundlag for landsstyret, behandle alle de høringssvar, der kommer ind. Og før sådan et beslutningsgrundlag går videre til et samlet landsstyre, så er det landsstyremedlemmet, der med vores rådgivning forsøger at afveje de forskellige modsatrettede høringssvar, vi har fået. Og når det er på plads, så går landsstyreoplægget til landsstyret, som så endelig beslutter sig for at sige, det er det, vi gerne vil. Maannakkut pulaartoqarpunga politikkikkut suliaqartuni marlunnik. Tassaappullu Jens Napaattoq Illoqqortoormiunut borgmesteriuvutit aamma Inatsisartut eqqissisimatitsinermut avatangiisinullu ataatsimiititaliaani ilaasortaavutit aamma Jens Lars Fleischer, KANUKOKA-p siulittaasua. Tikilluaritsi. Qujanaq. Siullermik Jens, Illoqqortoormiut assersuutissaapput innuttaasut namminneq suliniuteqarnerisigut umimmaat eqqissisimatinneqalersimanerinut. Sooq taamaaliorsimavisi aamma qanoq sunniuteqarsimava? Aap, tassa taamaaliortariaqalersimavugut piniartut, aammalumi sunngiffimmi piniartartut umimmanniartarnerminni toqqammavilersuutit assigiinngitsut qaqilertarmassuk umimmaqarnerput ilaatigut innarlerneqarsimasoq. Tassuunatigut oqariartuuteqarnerminni taamaallaat peqqutaatinngilaat piniarneqarpallaarneri, tassani avatangiisit, amaqqut allallu peqqutaatinneqarput oqallittarnermi. Taavalu oqallittarneri taakku umimmanniartarneq eqqartortarnerani siunnerfigineqarput kinguaassagut umimmat tassani pisaqartassappata uagutsitut umimmaat ukiumut pisassaajutigineqartartut ikilinneqartariaqartut. Tassa akerlilersorneqanngilaq kikkunnilluunniit taamatut aalajangiisimaneq. Soorunami oqareernitsitut assigiinngitsut toqqammaviit saqqummiussorneqarmata assigiinngitsutigut isummersorfigineqarsimapput. Kisianni toqqaannartumik ataatsimut isumaqatigiittoqartumik innersuussisaqarpugut Naalakkersuisunut umimmat pisassaajutigineqartartut ikilinneqartariaqartut. Taava ukiut siuliani annikinnaarillu taamaaliorsimavugut. Taava ukiut tullissaani aamma pisassaajutigineqartut ikileriaqqissimavagut, taannalu tamakkiisumik taperserneqarluni isumaqatigineqarpoq. Qanoq sunniuteqarsimava? Tassa maannagaaq ukiut pingasut atuunneranni malunniutimisaareerpoq umimmaqassutsip illoqarfimmut qanigisaani eqqarsaatigalugu ukiuunerani umimmanniartartut qimussikkut umimmanniartarnerat sivikillineroqqilersimavoq aammalu umimmaat Jamesonlandi NOAH-nut ungasilleriarsimagaluartut qanilliartorulertutut maannakkut isikkoqareerpoq. Kisianni aamma isumasiorisarnitsinni taamatut isumaqatigiippugut ukiualunnguit siulliit nalunaarsuinnassapput mianersuutigissagipput, kisiannili kissaatigalugu ukiut tallimat arfinillit qaangiunnerani oqallisigeqqissagippat sukumiisumik qanoq sunniuteqarsimanersoq aammalu Pinngortitaleriffimmi piumasaqaatigisimavarput ataavartumik kisitsisarneq ingerlatissagaat. Taamaalilluta piniartut takusartakkamikkut piniartartut sunngiffimmi inuuniuteqartullu takusaat kisima aallaavigalugu kisianni aamma kisitsineq toqqammaviit piviusut aallaavigalugit tamaasa nalilersuineq ingerlanneqartassasoq. Nalunngilarput eqqissisimatitsinermut avatangiisinullu ataatsimiititaliaq isumalioqatigiissuteqarsimasoq tassanilu naqissuserlugu timmissat pillugit nalunaarut piujuartitsinissamik mianersornissamillu tunngaveqassasoq. Illit taanna isumaqatigiissutigaajuk? Tassami kialluunniit taanna isumaqatigiinngitsoorsinnaanngilaa, kisianneqarpoq ugguunassigut isumaga naapertorlugu tusarniaanerit assigiinngitsut aasaanerani ingerlanneqarsimapput aallarteqqaarmat. Taamaattumik tusarniaaffigineqartussat naatsumik oqaatigalugu atuisut ulluinnarni taakku piniartartut aammalu minnerunngitsumik namminneq tunisissamillu piniartartut eqqarsaatigalugit isumaqarpunga sukumiivallaamik aallaqqaammut isumasiorneqaqqaarsimanngikkaluartoq, kisianni qujanartumik taamaaliortoqarpoq. Ilaannakusoorluartumik suli akissuteqarnerit taakkartorneqarsinnaagaluarpoq, kisianni taakku ilutigalugit siunnerfeqartoqarpoq maannakkut pitsaanerujorujussuarmik inissittoqarluni, assersuutigiinnarsinnaavara Qaanaami Ittoqqortoormilu Appaliarsuit millionilippassuit tikeraartartut eqqarsaatigalugu tamaavisa piniaqqusaavigikunnaavikkaluarput, naak navianartorsiunngikkaluartut. Tunavannaarsuani isuartoqqisumik annertuumik nerlerit piniaqqusaaviginnaavikkaluarput, naak uffa uppernarsarneqaraluartoq tuluit nunaanninngaanneertarmata taakku amerliartortut. Taamaattumik piniaqqusaajunnaarnera naleqqussarneqarnera eqqarsaatigalugu manniliorfiisa nalaani piniarneqartannginnissaa siunnerfigaarput, kisianni tikeqqaarnerani piniarneqartarnissaat kaammattuutisimavarput, aamma tamakku tusarniarneqarsimapput politikerini atorfinittaninngaanniillu. Nuannersorujussuarmik maannakkut ineriartorneq ingerlavoq, kisianni suli aamma nalilersugassavut amerlaqaat, Upernavikkut Qaanaaq eqqarsaatigalugu ingammik minnerunngitsumik Appaat eqqarsaatigalugit. Uterfigeqqissuakkit. Jens Larsi, pisuussutit uumassusillit piujuartitsisumik iluaqutigineqarnissaat kommuni qanoq taanna soqutigitigaat? Tassa oqartariaqarpugut piujuaannartitsinissamut tunngaveqarluni iluaquteqarsinnaanermut tunngassuteqartut kommunit pinngitsoqaat tamarmik soqutigisarilluinnarpaat. Taamaattumik taamatut kommunit soqutigisaqarnerminni isummatik aamma tusarneqarnissaat Namminersornerullutik Oqartussat nalunaarusiortarneranut, inatsisiliortarneranut kaputartuunneqartarnissaat taanna ukiorpanni piumasaqaatigineqarnikuuvoq. Taamaattumik aammami ingerlavoq, aa. Tassa ingerlavoq. Kisianni soorunami aamma apeqqutit assigiinngitsut takkuttuartarput tusarniaanerit qanoq iluseqartut, qanoq sivisutigisumik tusarniaasimanernut tunngassuteqartut ilanngullugu qaqinneqallattaajuartarput. Illit misilittakkatit tunngavigalugit inatsisiliornermi ajornartorsiutit qanoq ilinerani takkukkajuttarpat? Tassa soorunami takkukkajuttarnerat uaniissorivara uanga nammineq misilittakkakka tunngavigalugit inatsit atuutsinneqalernerisa kingunerisaanik sukkut aaqqiisoqarsimasariaqaraluarnerani oqalunnigut aallartittarpugut. Ila nunarput isorartorujussuuvoq taavalu Kujataaninngaanniit avannaanut aammalu Tunu eqqarsaatigalugu assigiinngitsorujussuarnik piniagassat takkuttarnerat aamma pisinnaasarput. Taamaattumik qanoruna nunarput ataatsimut tamaat isigalugu aaqqeeriartarnerit taakkua isumaqarpunga ajornartorsiutit anginerpaartarisaraat kommunininngaanniit kommuninut timmissat imaluunniit piniagassat assigiinngitsut takkuttarnerit assigiinngisitaartarnerit. Tusarniaanerni tamakkua maluginiarneqartarsimannginnami? Isumaqarpunga pitsaanerusariaqartoq tusarniaanermi akissutigineqartartut qanoq ilusilerlugit inatsimmi kaputartuunneqartarnissaat inatsisiliortuninngaanniit maluginiassallugu. Soorunami tusarniaasarnerit assigiinngitsunik siuliani aamma oqarnittut nalilersuiffigineqartarput, taamaattumik nunatsinni inatsisilioriaaseq isumaqarpunga piniagassat eqqarsaatigalugit kommunit aammalu piniartut peqatigiiffiisa aammalu sunngiffimmi piniartartut isumaat annertunerusumik massakkut toqqammavigineqarnissaanut oqalunneq ersarinnerusariaqalersoq illuatungaannaani immaqa ilisimatuut oqariartuutaat kisiat aallaavigalugit kisianni atuisut aammalu nunamit imaluunniit qanoq taanna ingerlanneqartalissuaq illit isuma malillugu siunissami naammassimanngippat? Uanga isumaga malillugu uani amigaatigisorivara aamma tusarniaareernerup kingorna Inatsisartunut imaluunniit Naalakkersuisut isummerfigivinnginnerini aamma oqquteqqinneqalaartartuugaluaruni taamaalilluni equngasutaasut aamma aaqqinneqareerlutik aatsaat atuuttussanngortinneqartarnerat anguneqartalissagaluarpoq. Massakkut tusarniaareernerup kingorna taava Inatsisartunut saqqummiussassaappat imaluunniit Naalakkersuisunut saqqummiussassaappat uterteqqeqqaarnagu saqqummiutinneqartarnerani isumaqarpunga equngasut tassani ersarissorujussuit takkuttartut. Taamaasilluni aamma immaqa sivitsorlugu piffissaq tassunga atugassaq sivitsoqqillugu. Jens, illit taanna isumaqatigaajuk? Ataatsimiititaliami ilaasortatut. Tassami ulluinnarmi atuisut taakkuusariaqarput qanimut isumasioqartussat. Aamma taakkuupput ulluinnarni avatangiisitsinni isoqartoqqisumik soorlu Jens Lars ersaralluinnaqqeqqissaartumik taanna oqaatigigaannarput. Imatut annertutigaaq sumiiffimminngaanniit sumiiffimmut avatangiisit assigiinngitsorujussuupput, piniagassat takkuttarnerat assigiinngitsorujussuupput. Taavalu aamma piniagassat ataavartumik ingerlaartaraluartut aamma ingerlaarfiit allannguersinnaasarnerat eqqarsaatigalugu biologit ataavartumik ataasiinnarmik misissuisarnerat ingerlaartartorujussuuvoq, kisianni piniartartut atuisullu tamaat nikerarlutik piniarfiginerusarlutik. Taamaattumik pinngitsoorneqarsinnaanngilaq sumiiffimminngaanniit sumiiffimmut atuisut qanimut isumasioqatigeqqissaarlugit inatsisiliornissaq siunnerfigisarnissaa. Taanna naammassimanngippat tusarniaasarneq aamma soqutigisaqaqatigiinnut, kommuninnut, assigiinngitsorpassuarnullu tusarniaasarneq naammassimanngippat. Taava siunissami qanoq iliortoqassua? Ilissi politikeritut pinngortitaleriffit tusarniarpallaartarpisiuk taanna kisiat piniartullu pivallaarnagit? Uanga isumaga naapertorluni nammineq inuttut isummissaguma pitsaanerutikkaluarpara kommunit akisussaaffimmik annertunerusumik tuniorarneqarnissaat. Taava taakku ilutigalugit qanimut atuisut tikillugit ingerlatsineq anguneqarsinnaagaluarmat. Kisianni illit oqarnittitut soorlu paatsoorsimanngikkukku sumiginnaasoqarsimappat, nungusaataasumik piniartoqalersimappat, taava biologit qitiusumi suleqatigiit qanimut kommunit atuisullu qulaaninngaanniit allergiiffigisariaqartassapput. Taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq, kikkulluunniit tamarmik nuannarinngisaannik kinguneqartariaqassapput, kisianni qularinngilara nalunagulu qanimut akisussaaffimmik sumiiffinngaanniit sumiiffimmut tunineqarunik aamma taakku akisussaaffik siullermik pimoorutissagaat piujuartitsinissaq suleqataaffiginiarlugu aamma soorlu maannakkut taamaattoqareersoq annertunerusumik nikinnerusumillu. Jens Larsi, arlalitsigut takusarparput tusarniaasoqaraangat aamma kommuninut, kommunit akissuteqarneq ajortut. Tassa naammagisimaarinnillutik taanna nalilertariaqarpa imaluunniit allamik pissuteqartumik akissuteqarneq ajorpat? Tassa naammagisimaarinnginnermik tunngaveqarsorinngilaq uanga. Tassa siuliani aamma taatsiareerpara peqqussisiornissat imaluunniit nalunaarusiornissat inatsisiliornissalluunniit kommuneqarfinnut tusarniutigineqaraangamik ilaatigut piffissaq annikitsuararsuaq piffissaliullugu Namminersornerullutik Oqartussaninngaanniit tusarniutigineqartarpoq. Ilaatigullu aamma akissuteqartannginnermik peqqutaalluinnartut ilagisarpaat taamatut inatsisiliornialernermi tusarniutit aasakkut sulinngiffeqaruttalernerup nalaani tusarniutigineqarlutik kommuninut nassiunneqartarput. Aamma taamatorluinnaqqinnaaq Namminersornerullutik Oqartussat allaffissuaq. Aasakkut sulisoqarneq ajorami kommuni? Sulisoqartarpoq, kisiannili nalunngilarput minnerpaamik ukiumut sisamaraarlutik kommunalbestyrelsi ataatsimiittarput. Taava taakku avataasigut tusarniutit amerlanerpaarpaat takkuttarput. Taavalu ilaatigut ima pisariaqartigisaraluarput innuttaasunut tusarniutiginissaat avaqqunneqarsinnaasaratik kommunit kisimiillutik isummerfiginissaat ajornakusoorsinnaasarluni. Taamaattumik uagut Kommuneqarfiit Kattuffianninngaanniit Naalakkersuisut nikerartut piumaffigiuartarpugut tusarniutissat sukumiisumik kommuninut suliarineqartassappata. Taava piffissami anginerusumik, annertunerusumik tunineqartariaqarpugut. Ullumikkut piffissaq sapaatip akunnerni qassinik piffissaliunneqartarpa? Tassa ilaatigut ajoraluartugut ullut 14-iinnarni aamma piffissalerluni tusarniaasoqartarpoq. Tamakkua naammanngilluinnavipput, minnerpaamik qaammatit marluk tusarniutigissallugit isumaqarpunga ilaatigut pisariaqartartut innuttaasunik aammalu susassaqartunik assigiinngitsunik tusarniaanerat avaqqukkuminattuusorujussuusarmata. Una aamma KNAPP-t immikkoortoqarfiit assigiinngitsut ilaatigut kommuninut isumasioqatiginissaat pisariaqartorujussuusaraluarami. Tassa taanna iserfiginiaraluarpara avaqqunneqarsinnaanngitsoq aamma Alexanderip oqaatigereerikkatsitut. Ilaatigut aasakkut soorunami kommuni sulisoqartuaannarpoq, politikerit suliuaannarput, kisianni taakkuunngillat kisimik akissuteqartussaasoq oqareernitsitut atuisut tikittariaqarpagut. Aamma tassunatigut ajornartorsiuteqalersimavoq maannakkut qinikkat sulisarnerannut malittarisassat assigiinngitsut aaqqissuunneqarsimapput. Aamma tutsiuttoqartalerpoq inuit pikkorissut ilaatigut piniartut oqarfigisaraluarpagut suleqatigiissitut peqataaqqullugu, suliniuteqaqataaqqullugu, suliniuteqaqataaqqullugu, kisianni ilaatigut aamma ilaquttaminnut nerriviit qeqqani nerisassanut ilisiniassagamik aningaasarsiortariaqarput, siornatigut aningaasarsiami annaasaraluatik pisarnikuugaluarpaat, maannakkut inatsisitigut tamakku ajornalernikuupput, taamaattumik aamma tamakku aaqqissuussinikkut nutartereqqinnikkut periarfisseqqittariaqarput inuit pikkorissut immersuilluarsinnaasut, immersuissuarsinnaasut pissarsaareqqissagutsigit. Aningaasarsiutaanera tikeriarakku, Jensi. Ilissi qinikkatut sulinissinni imaattoq pisuussutit annertunerusumik iluaqutiginiarneqalernissaannik piumasaqarfigineqaraangassi taava piniartut aalisartullu allatigut aamma isertitaqarsinnaanera isiginiartarpisiuk? Tassa soorunami nalunngilluinnaqqissaarparput nunatsinni aningaasarsiutinngorsumik piniarneq assigiinngitsutigut tamatigut annertunerusumik annikinnerusumillu aamma qilalukkat timmissat allallu uumasut eqqarsaatigisaanni aningaasarsiutinngornikuupput. Taamaattumik aamma piniartut aningaasarsiornissamik soqutigisaqarlutik oqariartuuteqartarnermikkut ilaatigut puiukannertarpaat nungusaataanngitsumik piniartariaqarneq. Aammalu politikerit uagut inatsisilioraangatta inatsisiliornaannarlutik inatsisiliortassagami mianersuuttassavarput ulluinnarni aningaasarsiorlutik taama atugassaqartut taakku qanoq eqqorneqassappat, qanorlu pitsaanerusumik aaqqiisoqartariaqarpa. Taakku tamarmik immikkut ataqatigiinngitsumik aaqqinngikkutta aamma piniartut innarlertarpagut, aamma taamaalillutik tukernersorsinnaanera immaqa periarfissamik annertunerusumik tunniussisartut. Pikkorissaarfiginerusariaqarpisiuk? Tamanna pinngitsuuginnatta pikkorinneruffigisariaqarparput. Qanoq ililluta pitsaanerusumik illuatungeqartissinnaassaneripput piniartut aningaasarsiornerit innarlissagutsigu. Jens Larsi, kommunit qanoq iliorlutik aamma killilersuinermik inatsisit imaqartut. Taakkua qanoq ililluta innuttaasunut akueritissinnaavagut malitsillugillu? Tassa siuliani oqarnittut tusarniutit kommuninut takkukkaangata innuttaasunut aamma tusarniutigineqartarnissaat taanna isumaqarpunga aqqutissat ilagigaat. Tusarniaaneq ataasiuvoq kisianni sunniutai killilersuinermik sunniuteqartarput kommuni qanoq iliuuseqarsinnaappat immaqa allanut inuussutissarsiutinut tassami nutaanik pilersitsinissanik inuussutissarsiutaasunik kommuni qanoq ikiuutaatigisinnaappat tassuuna? Tassa inuussutissarsiutitut ingerlanneqarpoq annertungaatsiartorujussuarmik soorlu Jens aamma taanna pulaffigitsiareera aamma taanna avaqqunneqarsinnaanavianngilaq siunissami. Neqissaqarniarnitsinnut annertuumik sunniuteqartuuvoq pinialuttarnerput aammalu piniartortatta piniakkaminnik tuniniaasarnerat tamakku avaqqunneqarsinnaanngillat. Kisianni una Namminersornerullutik Oqartussat inatsisiliortutut kommunit ineriartortitsinermut qanoq peqataasinnaatigineranut inatsit isumaqarpunga tassani naleqqussaqqineqartariaqalersoq ukiuni makkununnga atukkatsinnut. Tassa unammilleqatigiinnerup aqqani kommunit inuussutissarsiutit ineriartortinneqarnissaannut akuusinnaanerat killeqartorujussuuvoq massakkut. Taamaattumik uagut Kommuneqarfiit Kattuffianninngaanniit naatsorsuutigisimagaluarparput upernaaq manna Inatsisartut ataatsimiilernerminni taanna inatsit kommunit inuussutissarsiornermi peqataanerulersinnaaneranut tunngassuteqartoq ilanngullugu qaqinneqassasoq. Kisianni takusinnaasakka malillugit Inatsisartut massakkut ataatsimiilerneranni ilanngunneqarsimanngilaq. Kisianni taanna uniffiginagu naatsorsuutigivara ulluni qaninnerni apeqquteqaatigissallugu inatsisissaq taassuma suliarineqarnera sumut killissimanersoq. Aamma kommunininngaanniit akissuteqaatit inuussutissarsiornermut pisortaqarfimmut uagut ingerlatereernikuugatsigit. Takornariartitsineq taanna eqqarsaataasinnaava allat tassami allanik periarfissaqartitsiniarnermi? Tassami massakkumut annertunerusumik immaqa tapertaanerusutut takornariartitsineq ingerlanneqarpoq. Kisianni nalunngilarput politikkikkut siunniunneqareernikuuvoq takornariaqarnerup annertunerusumik inuussutissarsiutut atorneqalernissaa. Taamaattumik kommunit mikisut ingammik eqqarsaatigalugit takornariaqarnermik inuussutissarsiutip annertusaaffigineqarnissaanut aallaqqaammut akuutinneqarnissaa avaqqunneqarsinnaanngilaq. Taamaattumillu inatsisit naleqqussarnissaat isumaqarpunga aamma uani eqqartuinitsinni avaqqussinnaanngikkuit. Qujan takkukassi. Qujan. Qujanillu. Maannakkut qiimmaallannartumik nutaarsiassaateqarpugut. Misissuinerup takutissimavaa nunatsinni aalisarneq piujuartitsinermik tunngaveqartoq. Misissuineq pillugu Helle Siegstad, tassa Pinngortitaleriffimmi aalisarnermut immikkoortortaqarfiani ningiusoq, misissuineq pillugu apersussavara. Helle Siegstad, hvad er det for en undersøgelse? Det er en undersøgelse, som er blevet lavet af to forskere over i henholdsvis USA og i Canada, hvor de har set på bæredygtighed i fiskeriet, der inkluderer, man har set på 11 forskellige nationer og prøvet at lave en sammenligning af den type bæredygtighed, som der er beskrevet. Hvad er så resultatet af undersøgelsen? Ja, det er, at med de metoder, man har brugt, der er man kommet frem til, at Færøerne er blevet nummer 1, og Grønland er nummer 2. Og så ligger de resterende nationer ned i en liste til nummer 11. Det, man har gjort, det er, at man har prøvet at sammenligne nogle forskellige undersøgelser mellem landene. Man har prøvet at gøre dem kvantitative, man har prøvet at måle på dem, hvordan de her fiskerier, de er bæredygtige. Fordi bæredygtighed, det er i virkeligheden et meget svært begreb at prøve at definere. Og det er der mange internationale organisationer, der har forsøgt at gøre. Blandt andet har man i FAO lavet en liste over, hvad det er for nogle ting, det inkluderer. Man har gjort det i andre internationale organisationer også. Og det handler om, at vi har forskellige vinkler af bæredygtighed. Dels har vi den biologiske, men så har vi også den økonomiske. Vi har en socioøkonomisk, vi har en etnisk, og vi har faktisk også en politisk del. Og alle de der komponenter, det er faktisk en del af bæredygtighedsprincippet, kan man sige, hvor så kun biologien udgør en lille del. Og det er jo nogle af de ting, som man så vurderer fiskerierne på. Det er, hvorvidt man tager højde for alle de forskellige ting. Hvor mange ting er der taget højde for i den her undersøgelse? Altså, man har inkluderet tre forskellige måder at prøve at vurdere bæredygtighed på. Den ene er FAO, og den anden er en, der hedder Rapfish, og så en tredje, og der prøver man så at lægge nogle point ind på, hvordan de forskellige lande, de opfylder de her krav. Og så laver man så en sammenligning af landene imellem. Så som sådan kan man sige, at den forsøger at dække forskellige lande, forskellige traditioner, og prøve at få et tal ud på, hvad for nogen er egentlig de bedste. Ja. Hvad kan vi så bruge resultatet til? Det er jo mest politisk. Altså, man kan bruge det i forbindelse med forhandlinger. Man kan bruge det til at lære mere om sig selv også. Det er jo ikke noget, der stopper, fordi man stopper for, at man skal ud og lave noget internt i landet, når man har fået sådan en karakter. Det er faktisk bare en opfordring til at fortsætte den vej, kan man sige. Det er jo en proces, der aldrig holder op med bæredygtighedsprincippet, fordi det er noget med at prøve at sikre, at alting fungerer i en fornuftig måde, både over for ressourcerne, men også over for brugerne, også over for hele systemet som sådan. Så man simpelthen giver mulighed for at levere bæredygtighed videre til næste generation, men så man samtidig gør folk i stand til at leve af det, der for eksempel er i havet. Peder Munk Pedersen, velkommen. Du er direktør i APK, det er den grønlandske havfiskeri- og eksportsammenslutning. Vi sidder her og har set den her artikel i Sermitsiaqs erhvervssektion, og der står jo, at Grønlands fiskeri får topkarakter. Hvad kan den undersøgelse bruges til? Den kan bruges til mange ting. Altså, det er jo først og fremmest en bekræftelse på, at vi i det grønlandske politiske system har intentionerne om at gøre og holde fiskeriet bæredygtigt. Det er egentlig ikke en undersøgelse, som siger særlig meget om, hvad der afspiller sig på fiskepladserne, men den siger, at når vi tager landsting og landsstyre i betragtning, så er Grønland i Nordatlanten næstdygtigst til at passe godt på fiskeressourcerne. Så intentionerne er der ikke noget i vejen med? Nej, og selvfølgelig er der heller ikke noget i vejen med praksis, og du spørger om, hvad vi kan bruge den til. I mine øjne er det her statement om en høj kvalitet af fiskeriforvaltningen i Grønland, det er en passende modvægt til de angreb, som fiskeriet i Grønland er udsat for fra andre sider, fra andre såkaldte miljøværnsorganisationer, som tit og ofte får blandet nogle ting sammen. Et ganske kort eksempel. I det tropiske rejefiskeri har man store bifangster af fisk. Så hedder det sig automatisk, det har man sikkert også i Grønland. For nogle få dage siden var der en artikel ude i den britiske presse, hvor blandt andet grønlandsk rejefiskeri blev beskyldt for at fiske og ødelægge cirka 4 kilo fisk, hver gang man fisker 1 kilo rejer. Og det er jo selvfølgelig noget sludder. Vi har stort set ingen bifangster i rejefiskeriet. Men det er klart, at hver eneste gang, der er nogle seriøse videnskabsfolk, der på et videnskabeligt velfunderet grundlag dokumenterer, at vi er på den rette vej. Vi er vel aldrig helt færdige. Det tror jeg ikke. Det skal heller ikke være en sovepude. Næ, det er der nu heller ikke ret stor risiko for, at man falder i søvn i miljødebatterne. Det er der knageme ikke. Men hver eneste gang, man får sådan et seriøst stykke dokumentation, så er det jo selvfølgelig en meget, meget nyttig modvægt til alle de andre angreb, som går lige fra reel bekymring for havenes tilstand til noget misforstået og noget halvreligiøst, hvor man siger, nej, vi skal ikke beskatte bestanden af vilde dyr, fisk og fugle, vi skal farme dem i stedet for. Og det er jo i mange tilfælde, i hvert fald under vores himmelstrøg, dybt useriøst. Så vi har da grund til at være glade og stolte af undersøgelsen, har vi ikke? Jamen, det er da sådan et skulderklap og lidt gloriepudsning, ikke sandt? Og det er dejligt. Sermitsiaq kører den ud nu, og man kan jo håbe, at den kommer ud i en lidt større offentlighed, fordi det er jo nok ikke den grønlandske offentlighed, du skal overbevise om, at vi omgås nogenlunde seriøst med rejeressourcen. Det er vores store kunder, og det er nok primært de store europæiske kunder, som skal overbevises om, at vi ikke er nogle svin med ressourcer. Så du kan godt tage det der, den undersøgelse i hånden, og så når du skal ud og sælge din fisk, og så sige, værsgo, nu kan I se, at vi opfører os ordentligt her i landet? Grønland har lige i øjeblikket en midtvejsevaluering på aftalen med EU. Og det er klart, at EU, selvom de måske ikke altid selv omgås så godt med deres fiskeressourcer, har en interesse i, at man globalt omgås godt med ressourcerne. Og jeg ved da, at den her rapport er blevet præsenteret over for EU, og at man fra Grønlands side sagde noget i retning af, at der kan I bare se, vi gør det egentlig godt nok. Nu har vi det videnskabeligt uafhængige, ikke endegyldige bevis, men en del af beviset for det. Så det er rigtigt. Det kan i høj grad bruges. Tak fordi du kom. Selv tak. Qaammat tulleq aaversammissuarput. Aarrit pillugit apeqqutissaqarussi tallimanngorneq aprilip ulluisa sisamaat nallertinnagu apeqqutisi tigoriissavagut. Oqallinneq aqagu raatiukkut nangissuarput. Peqataarusuttullu oqallinnermut telefon 32 17 11-mut sianersinnaapput allatsillutik qulingiluaniit. Taava quliniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput aallartissaaq. Qaammatip tulliani takussaagut.